အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင် Storyo Time Audio Book အစီအစဉ်မှာကြိုဆိုပါရစေ။အခုတင်ဆက်ပေးမှာကတော့အလူဆိုတဲ့ပုံမြင်လေးပဲဖြစ်ပါရဲ့ရှင်။လေကားကနဲ့ပြေးပြေးလွှတ်လွှတ်တက်လာတဲ့ခြေတန်းကိုကြားလိုက်ရုံများနဲ့ထရီယူတယောက်ကြောင်းကပြန်လာတာဒလောက်တောင်ပဲအလျင်စလုံးနဲ့ဖာများဖြစ်လာတာပါလေလို့မေမေကတွေ့တွေ့ဆဆနဲ့တကားကိုဖွင့်ပေးလိုက်တယ်။ရွှေရီဦးအိမ်ထဲကိုကမန်းကရန်ဝင်လိုက်တယ်။ရွှေရီဦးကအမောတကောနဲ့မမေမမေလို့ခေါ်လိုက်တာပေါ့မမေကလည်းရွှေယူထံကကြော်ပူအေးရေပလင်းနဲ့ထမင်းနိုင်ထည့်ထားတဲ့ပလတ်စတစ်ချင်းအစိမ်းကိုလှမ်းယူရင်းဟဲ့တမင်းရဲ့မမေတယောက်လုံးရှေ့မှာထားပြီးမမေမမေနဲ့ဘာဖြစ်လာတာတုံးလို့မမေပြောပြောပြူလိုက်တယ်ရွှေယူကမမေတမင်းဝမ်းသာနေလို့ပါမမေကိုဝမ်းသာစရာစကားပြောမလို့လှေကားတလာတာတောင်မှအထစ်တွေပါရီကြော်ပြီးမပြင်းုံတမင်းဖြစ်လာတာမမေရဲ့တဲ့အဲဒီလိုပြောပြီးတော့ကလထိုင်တလုံးပေါ်မှာဝင်ထိုင်လိုက်တယ်။မမေကလက်ထဲကကလထိုင်ပေါ်မှာတင်ထားတဲ့ကြောပိုးအိတ်နဲ့ပလတ်စတစ်အိတ်ချင်းကိုစပွဲပေါ်ကိုပြောင်းတင်လိုက်တယ်။ပြီးမှစဉ်းစားရင်ဟန်နဲ့ဘာများတော့တမီးရဲ့တဲ့။ရွှေရီဦးကတမီးနားပတ်စာမေးပွဲမှာတံတန်းလုံးမှာအဆင့်တင်ရလာပြန်ပြီနဲ့တူတယ်။အဲဒီဝမ်းသာစရာအကြောင်းမမေကိုအားရပါးရကြွားပြီးပြောမလို့ပေါ့လေ။အမေဆိုတာမျိုးဟာတမီးထိုးချွင်တဲ့အဖြစ်မှန်သမျှကျင်နဲ့ဂုံယူရသမီးပဲကွယ်လို့ပြောတော့ခေါင်းခါပြရီမဟုတ်ဘူးမမေလားပတ်အခန်းဆုံးစာမေးပွဲဖြေပြီးတာမှ၃ရက်ပဲရှိသေးတာမမေဘသူပဲအစင်းဆိုတာထွက်မလာသေးပါဘူးမမေရဲ့တဲ့မမေကလည်းဒီလိုဆိုဆိုပြီးစကားမဆက်နိုင်သေးပဲရှိသေးတယ်ရွှေရီဦးကတမီးပြောမှာပေါ့မမေရဲ့တမီးအမျိုးသားနဲ့အထိမ်းအစာစီဆောင်ကိုပြန်မဲဝင်ထားတာမမေသိပါရဲ့နော်တဲ့မမေကအိုးတိရပါတမီးရဲ့တမီးလောက်တာကိန်းနာတွေကိုမမေကိုတမီးအကုန်ဖွင့်ပြောတာပဲဥစ္စာမမေနဲ့တမီးဆိုတာအနီးဆက်ဆုံးနေရာမှာပဲတမီးလို့မမေကပြောရင်ရွှေယူကပြုံးလိုက်ပြီးအဲ့ဒါစာစီစာကုန်းပြိုင်ပွဲမှာအလဲရန်စင်မှာမြို့နယ်မှာတမီးပထမရတယ်မမေပထမလို့ပြောလိုက်တာပေါ့မမေကလည်းဟာတော်လိုက်တာတမီးရဲ့ဒါမှမမေတမီးလို့ဆိုပြီးပြောပြောဆိုဆိုရွှေယူကိုပွေဖက်လိုက်တယ်ရွှေယူကပြီးခဲ့တဲ့လကလည်းခလေးမဂဇင်းမှာစာစီစာကုန်းပြန်ပွဲပဲတမီးစုရခဲ့သေးတယ်လို့ဆိုပြောတော့ခေါင်းကိုတတ်တတ်မြင်မြင်နှိမ့်လိုက်တာပေါ့။ဒါကြောင့်မမေကမမေတမီးတော်ပါတယ်လို့ပြောတာပါတဲ့။ရွှေရီဦးကပြုံးပြတယ်။ပြီးတော့အဲ့ဒါဘာဖြစ်လို့လို့မမေထင်တယ်လဲရင်လို့မိကုန်းတခုမိတယ်။မမေကစဉ်းစားဟန်ပြပြီးပြုနေတော့ရွှေရီဦးကအဲ့ဒါစာကြည့်တိုက်ကြောင်ပေါ့မမေ။တူတာဆွဲဆုံးစာကြည့်တိုက်ကြောင်ပေါ့တဲ့။ရှေယီဦးရဲ့စကားအဆုံးမှာတော့မမေတက်ခနဲ့နားလေတော့ပါလေဟုတ်တယ်မမေတို့ရက်ကွက်ဓမာယုံနဲ့မနေမဝေးစာကြည့်တိုက်ကိုတိဆောက်ပြီးတော့ဖွင့်လစ်ပေးခဲ့ပြီစာကြည့်တိုက်ကိုရှေယီဦးကျောင်းအပြင်မှာဝင်နေကြကျောင်းပည့်ရက်တွေမှာလည်းတွားရောက်နေကြစာကြည့်တိုက်အတင်းဝင်နေစာအုပ်တွေငားရမ်းဖတ်ရှုနေတူတာဆွေဆုံးစာကြည့်တိုက်မှာဇာနယ်တွေမဂ္ဂဇင်းတွေရုပ်ဆောင်စာဆောင်တွေအများကြီးပဲမမေသတင်းစာတွေလည်းရှိရဲ့သမီးကဖေဖေတို့မေမေတို့ဖူဖူတို့ကိုပြောပြပြီးစာကြည့်လိုက်ကိုသွားပြီးစာရီဖတ်တော့စာရဲကအကြောင်းအရာတွေအချက်လက်တွေရတာပေါ့မေမေတဲ့မေမေကတော့တဘောပေါက်စားနဲ့ခေါင်းတညင်ညင်ရှိနေတာပေါ့မေမေတို့ရက်ကွက်မှာစာကြည့်လိုက်ထထိုက်ဖွင့်လှစ်ထားနိုင်တာဟာရက်ကွက်အနေနဲ့လဲခေါင်းရည်အစင်တဲမြင်မာတာပဲပေါ့ရက်ကွက်သူရက်ကွက်သားတွေအနေနဲ့ရောစာပေဘဟုတုတကြွယ်ဝတာပေါ့သမီးအခုလက်တွေ့သမီးကစာကြည့်လိုက်ရှိနေတာရဲ့စာကြည့်လိုက်ကိုသွားပြီးစာဖတ်တာတို့စာအုပ်ငားရနာတို့အလေးချိန်ကောင်းကိုလုပ်နေတော့စုချင်းမြင်ခံရတဲ့ထီတော့အဆင့်တွုံးမြင့်ချင်းခံရတာမဟုတ်လားတဲ့ရွှေရီဦးကပြုံးနေခဲ့ပါတယ်စိတ်ထဲမှာကျင်းနဲ့ဝမ်းမြောက်နေမိတယ်အပျော်စိတ်ပါပဲရွှေရီဦးရဲ့အပျော်စိတ်ကရက်ကွက်ကိုအားကိုကိုတူတာဆွဲဆုံးစာကြည့်တိုင်းစတင်ဖွင့်လှစ်တဲ့အခမ်းအနားကျင်းပါတဲ့နေကအစာပြုခဲ့တယ်လို့ဆိုရပါမယ်ထိုနေ့ကရှားဒီဦးတို့ကြည်လင်သားရတဲ့နေ့တစ်နေ့ဖြစ်ပါတယ်အခမ်းအနားစတင်မဲ့ချိန်မနဲ့9နာရီစနေနေ့ရွှေရီဦးတို့ကြောင်းပိတ်တဲ့ဖိုးဖိုးကရွှေရီဦးကိုရွှေရီဦးရေထတော့စာကြည့်တိုက်ဖွင့်မဲသွားကြမယ်လို့ပုံနှိုးတယ်ရွှေရီဦးကကြောင်းပိတ်ရက်တွေမှာစောစောအိပ်ရာမဝင်တတ်ဘူးဖိုးဖိုးကရွှေရီဦးရဲ့အမူအကျင့်ကိုသိရှိပြီးပါပြီရေချိုးအောင်မဲအလှပြင်အောင်မဲကော်ဖီတောက်မုန့်စားအောင်မဲတငယ်ချင်းတွေအိမ်လာပြီးခေါင်းရင်ခမားလေးရွှေရီဦးကိုထိုင်ဆောင်နေရအောင်မဲလို့ဖိုးဖိုးကရွှေရီဦးရဲ့မနက်ချိန်စီစဉ်ကိုပြောလိုက်တယ်။ရွှေရီဦးကပြုံးပြုံးကြီးနဲ့ဖိုးဖိုးကလည်းလေးလိုပြန်ပြောတာပေါ့။တမီးတငယ်ချင်းနဲ့တမီးစာကြည့်တိုင်းဖွင့်ပွဲမှာတွေ့ကြမှာပါ။တမီးကိုဒီမနက်မှလာမခေါ်ပါဘူးဖိုးဖိုးရဲ့မမလည်းမမထားပါဘူးနော်တဲ့။မှန်ပါတယ်။စာကြည့်တိုင်းဖွင့်ပွဲအခမ်းအနားကိုရွှေရီဦးနဲ့သူ့ဖိုးဖိုးတို့အချိန်မီရောက်ရှိသွားကြတယ်။ရွှေရီဦးရဲ့တငယ်ချင်းတွေကစာကြည့်တိုင်းခန်းမှတွေ့မှနေရာယူထားကြပြီးတာကိုတွေ့လိုက်ရတယ်။
Susu, nangkan lah, midan lah, no atu, wima, mi belene, kandasin nubay pipari. Ame, ngalan ni mani, situ yang yudu, tala piurang jang ni bayo lah lu, shui yi uga, duisau no sate. Shui yi u wanda ni bari. Teru ya kwa tema, sa jidai api api twa polare atwa jang mawe. Biro, ta yin du tengye jini apangwe, atanmo tengye jini anu, sa jidai punbay kanna gu, bapya ma kwa tayo nang jara jang mawe. Tawin si du miya ma, amma zaka piyo jaya ma, siya tak uga. Sa jidai pulin nang jiha, sa bi pashu nang ne akwen lan, taman po bau la jimin pipa jang. Sa bi pashu mu piyo jiha, sa au te ma niye, taipan ni ni bianya ye miya, pun piyo mu shi ni to, miya mao kapa jigo, le le ti duy mu piyo nang jimin pipa jang. Lu lo ga rin piyata piyata to, ta po ta pao wa miya go, te ngan sa yu nang ba jang. Sa au sa bi, lu me sui sure zaka shi ba jang. Sabi binya shin ludu ulaga, sama padu di, dodeh mu yan nidi. Sa padu ga, dodeh miye dodeh nidi huwe, aso ame piuke ba jang. Lugo, seiga osure, seigo, ati nyanga osure. Ati nyango, bahududa ga osure. Bahududa go, sabi ga osure lu, siya ji bimu ni ga, menjabe ba jang. Adan binya, shetan godeh miya ta, tam yao bi, sa pad anga longge yue, ta man yeho apie ma, bu muji apie ya du asin sin do miye kanya bi, da gwe miya ma lagao. Siman kan gwe ye bai ma lagao, tu jo tin sha du, bu muji ba tu huye bo bao ke ba chao. Bako gu, u ong pe sure sa ye se ya, lu mu ye lu shin ji ha, nye zi ngan ni yan nan ba ke chao. Mien te, go nya yang, pang da ma a pao wi, alo miu zong lo ke ya bi, da miya apie ne, tang dong jing ja ke ya ba chao. Thang ne ga thang sa ji dai te ma, sa au dui pa shu yin, tu bu wa da sin mi da sin, abiyang le phe ke ba chao. Bako gu, u ong pe huye bi, tin sha ke ba chao. Lulat ye jubat muka lama, pandan no amyu da jang a, jang siya udan di, sa pa a gangge du tu upi jang. Udan di, atan ngah se khanne, gula tamaga yi, atwe dwe ocho yin mu, apie, tatan na jingne na se, tangwen tasang nange ba jang. Jila doya ga, meti la ne ta, shwada ma po sa ya ha, sa pe li la pa shu ta yue, enwa pa yin minji swa sa ke ga, sha du tri mi yao sa ke ra go, khan yun ke ya ba jang. Minleza dain ao, amma ji apie pien, miya ma ta mai ma tien sha ke ba chao. Ta man ya da ma ta u po a ga, shui nan nao yi amma ji ya du ati to yin, miya ma zo ta lan ya shi ke jin ha, bo ya za ha. Sa bi pa shu ke de atwa, miya ya ba chao. Asa shi ta pien, amma za ga re ma, yo shin zwa, te dwe mi mwa kwe ra go, shui yi u da ya, tu ta sui song, sa ji ya kwen bwe ma apien, na re ma, sui ni ni ke ba re. February la, nao song yata pa ma, nao song sa mi bwa ji bi song dwa ba re. Chue yi u ne, tange ji ne ha, bianya te ne yen nao song sa mi bwa ji go, a ke ju za pi cha ke cha re. Sa mi bwa ji bi song no, toro o su le, sing lo le po ba dwa cha ra bo. Ke, sa mi bwa ji bi dwa bi, tura re nui ya di jang me ya shi ma pego dwa cha ma le, pa lo cha ma le lu. Tange ji, mo ta yin du le, mi dian la ga, mi bio bio la re. O, nga ta di ya bi. Dua dua ho ni dua orang lo, ni belum bayar ma. Siang dah itu, nangkan langga, amau tu kau ni. Hei hei, bapa ma ho ni dua ni dua lama ni ni mian lah ye. Kau sih sih tahu lese ma lo, siap beli. Mian lah, beli sah zaga ya sah dua ni. Nangkan langga, dua siap gua tu, ni ma, dua ni dua, ni jang ye bersih gu, a jauh sih jom pi donsi meha, a ten sih ni bi belu, sah le beli. Me beli ga le, nangkan langga lo lobi. Sama juga mah minggu saya kau mesin zah ni gaya lalu, aku mah bisa bersih dia. Nangkan langga, tuh aku tapi mesin zah kau ni biar mah belu, si mah belu biar lagi apa? Si ibu kau ni, mebelai bagaimana? Hau deh halu tak kau biar? Kau ni dah itu, no adu karo. Tibi tibi lo sobi, pernah suatu si lagi deh hanya biar? Wei maga, pati ale lo kau kau ni kau ni cami. Sedih mewu, tak lap juga lo, mesin zah mila hanya. Tengye ji lo ga le gwa, nang khan lang biore te ma, shi shi nang le ji ba da ba bi, biao bi da bi bai lo biore lai da po. Su su ga ro, ba le, je khai cho la ye lo, ji zhe biore lai de. Ba ya ma le, nang khan lang ga biore ga, du da sui zong sa ji dai gu bai, ho de ma ho la nang khan lang. Du ye gwa du ni na ma, du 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 a jo shi zong ye lo, te dun biore da ra bai re. No a du ga le, ho de. Nga le nang khan lang biyo gare ga, go a go go, tu ta sui zong sa ji jai sura, yei sa mi lai da be, lu pi sui biyo lai de. Eri do, nui jang be yam ma, sa ika ho le di le me pi togu, sa o ngā zang dwa siyam lu robu, keng zang dwa siyam lu robu po re. Da chen lo, no sing ni gare, kain da sing a, a pa da ya wun biyo lai ba re. Hau ba re,
Karena nujang bayar syirima, syiru do usuha, tengok tengok dua biru, lelai, sah angasain dua lai, aku yang angasain yang lai, kencain dua lai, jang bayar duga, si maya, pa maya suah, kosong maya lah, jing maya pibai. Jaku, jaku ada maya pun lelai de, tuh tak suah suah sah jadi ha, syiru do tengen jing usune, alai de alai ya de suah, acing gay pini kebari. Syiru do usuma, pengguga, sekarang ni susuga, kau kangenane, angasain gud ku yare ha, lo biolai dajang. Along ye ajiga, susu tamu, piakane jaya dwari. Me balega. Ame, did he jaja pamiale lo, ye shon pashone puri. We magale, did he need a me balelo halide? Tang danesaga, she hane posho dwari hede. Gauna babi ye she. Me balega, she hane, swapiolide. Tanga jinni, along ye minama, a pion ye dwisha than dwazari. Okay, so ya say Google, so zama ulu, me dan laga, daidone hane me like day. Tilo ba, go rory, to taswez on saji da go, go rosi machine jane sao hongi, magazine, tanere, sazan ego, super me or lura la yin macamu lalo. Sabi tanabo. Sao a hong magazine jane hongi, shalloni subime, mapayare to rininero at the bo. Saji da gale, coaco go saji da yellow sutaro. Koro yakwa di ru male, saji da diha. Guru yakwadu yakwadwari male, tangwen guzi si jare li le. Suzuga, bingo apin zakane, natang du tata pita pite ching am yare. Dodo, ida ching maro, du ta suizong gu agu gu sa zidai ne salin yue, du ye se gu si dango, si ba ma wenzwa, tang si am pio su dwari. Sa om yago, sa zidai du luren jimpe, sa bi tana miyo de lu le piore. Su lene sa o, magazine, chane, sa zang, a sa shi diri ha, lu ren no du miya nene, pa shu bida a hang miya pito le. A lien ma pa shu ya de du miya a dren mu, a dren miya pia nane, lu le te duin biyo su doari. Nao so, sa zi dai ga, gu a gu gu sa zi dai pita zang, mi mi ru ya gu a dren ga, mi mi ru sa zi dai, ye she di dian yen, mi mi ru a di di ma le, da wien gu zi shi ja ba re lu, kan yu zwa. Su su ga, du ye se gu zi dango, du ye de nge jen le gu a di bi lai ba re. Shui yi uru osu ga le. Dabo jare he. Susu ya se gugu dabo jare lu. Dutane, dabyayne, taokan lai jare. Alo leo gan timpia de se gugu e pipari. Shui yi uru miuza timyame. Mimiru yi ya guadwe. Di tang fun le de sa jidai ha. Mimiru ya sa jidai pide. Mimiru ya sa jida. Yeshe di dan kai mien ya. Mimiru ma le. Dangwen gozi shi de su re ati se de ha. Shi ya zora. Ayan kwe we pipari. No a du ga. Dilo lo lo sinza mire hane piore. Shwe yuru osuga, shwe genye ma le, pa miya piyo o male lo sin winza toa jare. No aduga, nga inga, tuta swezong sa jidai ne anizo me. Erido, tenge jino ga, ko inga ko lume janere magazine gu. Manda piya manda lo sobi, sinza re hane, zaka ma sabbe, shi ne dire. Bi ma, eh, manda piya manda bain se na ima, nga ingo, janere magazine yubi o laja. Eri ma su bang to gobi, sa ji dai go dhuru rito lu jame, bane le lu, me me bio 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 lai de. Shwe yi uro tange jene a lo, kao nda zaza nying lai jare. No ha du ye a si sing a, shi ba ma wen nai a akwa si li a be ha, me ne bu rang mulu ro ba bu gwe. Mane pia mane se na ima, dhu lu me sa o dwe, cha ne re, ma ka zine ne sa zang li go, dhuru re go zi go ngang yu ge jame. Sa o sa be lu me su ye lu, dhu miya ma na nge ha, he jwe ta ra, e nai lu lu ma, sa o dwe si ni a be ha. Sa ji dai go lu bo dan mo kha khe ma shi la ba bu lo khain da zin ga pyo lai de now de ne ma na se na yi ma tho kin ma ro shwe yi u ro o su ha ka mat chein su tha da ne a ni no ha tu ain go shwe sin naw sin yaw shi la ja de a long go si go nga sa ji dai go lu bo sa au a sa shi ya re go yu sa la nai ge ja de sa ji dai go so ba lu ran nai ge ja de shwe yi u ro ta ngin chein o su lu ran nai ge de sa au a myo sa re ga a myo myo a pya pya ba be de sa yau song sa sa shwe de ja ne Miawari magazine, Wedai magazine, Mia Mingala Sazang, Pinya the Sound Sazang, Pomi Saumia, Muta Benjane, Doji Rajane, Mimi Ma Allah, Tuta Breda Sazang, Asashi Diari, about we may be party. Shui Yuru Tingetiniha, Sao Sazang Nilura Abbey, Tuta Sazon Saji Daga, Tina Wemyoswa Tokwala Kedari Ting, Monde Nibabi. The Mingalari, Namajin le sao de, tu ta sae zong sa jidai go, gu lu la lu nai mo jo sa cha o no lu, sa jidai mu u ga ma cha biu e. Biro, sa jidai ma le sa re la pa cha, sa nga ka dwi ne sao de nga cha, sa kwa de ga tange jin ni go le ko la cha lu so bi, sa jidai a sa o a pien ba go, xiao di tai, sa jidai mu u ga, da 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 ma re. Shui yi u ro o su ga le,
ဟုတ်ကဲ့ပါ ဦးဦး လို့တုံမြန်နေ စာကြည့်တဲ့အစာအိုးအပြင်ဘက်အရောက်မှာရွှေဦးတို့တငယ်ချင်းတွေတယောက်နဲ့တရာလူစုကွဲသွားကြတယ်ရွက်ကွက်အတင်းမှာတယောက်ကတနည်းအားတယောက်ကတနည်းအားမုန်းတဲ့နေကအစွမ်းကုန်တောက်ပပူပြင်းနေတာကြောင့်လူရာတီကိုဝင်းရောက်စပြုတ်နေပြီဖြစ်ပါတယ်ရွှေဦးကပသိမ်တီကိုအသားအရဖွင့်လိုက်တဲ့ထီးရဲ့ပိတ်သားကအစင်းရင်ရောင်းနှွေဦးရဲ့ပူကိုမြမပသိမ်တီကကောင်းစွာခုခံထားရှိနိုင်ပါတယ်မြမဖြစ်စီမြမပြည်တွင်းဖြ
ใช่เมื่อเนสามาชินีเรลูดิอากาช่วยอูโกหลังก็อัตมาพิลัยเดช่วยอูค่ะที่เอกวยโกเพลาเฮอ๋ออูเล่เดอาทิตย์สาวงาใส่โกพิจารณาจีไลโดสังชินอูเล่จีโกดูเลียราปอนั่นเมื่อกาอูลาอูเร่ช่วยอูกาสังชินอูเล่จีอูลาอูเนจวนดวงเชียบาร์เร่ช่วยอูดูดิอาเดนเอียวแต่เนจจะจังเมียดวงกาซาดวงกาอาทิตย์สาวงาใส่ไหนกาโนซาอมยาซาดวงกาเย็นพัชชูเกเร่ ชักคู่ช่วยอยู่อะไรแดงอยู่ยาวชินีบีตัวอาทิตย์สาวงาใส่เนี่ยตัวมูอยากเอาเป้าชิมูแต่ตอนมีเมียจะมีแกตีกูตีตาในมาเลยแต่มีตัวเลี้ยงสายมาสาวลามงาโรบาลาสาวที่ดีมีอาจจะยังนี่เลยที่นี่มันหนามาเว่หมดตัวเป็นชาเนี่ยติดอยู่ยาวเด็ดแต่มีเอ๋สังเชิงอุลีจีอุลาอุกาตัวสายมาสาวงาเนี่ยจะตัวกูกำจัดมันมีนี่ไปชักคู่สาวลายมงาโรเรียพี่กูตีบิวมีบีจงใจตาเนี่ยมีเมียเลยจ้าวาเว่ ช่วยอยู่กับพี่น้องไปอุลัยเอ๋ตมีสาวลามงานอะไรตมีเรื่องยากมาตัวด้าเสียงสาจีได้พูดอะไรไปเลยสาจีเอ๋มาสาวติดดีมากเส้นติดดีชาเน่ติดดีเช่นเป๋เป๋ตัวพัลลุเลยยังเอ๋เอ็งมาพัชเชียสาวงานกันเนี่ยพัลลุยังเอ๋อะไรจะมาอุลัยลูกพี่พี่พี่สาวสังสีกับทัวร์เลยอาทิตย์สาวงานสายบัญชีอุลัยจีอุลัยอุยเป็นสาวห้องด้านเนี่ยพี่บีโร่ใจยังเคราบ บลูสกายกินใจสีกับพี่มาตัวเบี้ยกว่าสองสองกูเจ้าพี่บีโอกูไม่เป็นเสาตัวเกินยังเอ็งกูยังนั่งตัวเนี้ยเช่นเจนจานี่แม่พี่กูช่วยอู้ด้วยมีเลยถ้าจังตัวนี้จะกินใจสีกับพี่บีโอเอ็งกูเปลี่ยนอะไรกินทัวร์ค่ะบลูสกายกินใจสีกับพี่กินกับสามีตัวเนี้ยลูกจะเรียกกูซีจินสองยี่ปีนี้จะพี่ตัวกูบูบูสุดเลยตัวเนี้ยช่วยอู้ใครได้ด้วยสองพี่มาเลยกูบูบูก็ เป็นเรื่องมาเลยไม่ต้องอยากจะไปเก่งอะไรมันก็จะรับบุญแล้วไม่มีแบบอยู่เลยช่วยอยู่กับมันก็จะรับบุญกูบุญลูกตัวตัวเปียกเปียกนี่กูบุญนั่งก็ทลายเลยเด็กจะกวาดเทมาสาจีได้พูดอะไรลูกกูรู้ยังมาลีสาจีได้ตัวสาวสาวฟ้าเป็นเนี่ยเก่งใจกูมาเลยหรอบ้าบุกูบุญเลยกูบุญก็เขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจนยี่เคเลยแม่มาเลยช่วยอยู่เนี่ยช่วยอยู่ตั้งเงี้ยจริงหรือฮะจังเบียดเดียมาช่วยอยู่เลยเนี่ยจะชอบมีจะสาวงาใส่ คุยงานใจเนี่ยเก่งใจโลกูชาวบ้านไม่ชี้จารอบ้าบุตัวเรื่องอันนี้เราอยากเอาชีวิตจารเนี่ยยากรอเชื่อว่าสาจีได้ไปพิบารีสาพัจจะสาวงานยังจานเนี่ยตัวรู้ฮะเช่นงูจู้ชี้จ้าต้องมีเนี่ยจ้าบ้าอยู่ละนายเงี้ยอันนั้นก็ขยี้มาเยี่ยมอะไรลูกสาวอาเยี่ยมยี่ด้วยพูนบิวดูได้ยี่อัตราสาจีได้ด้วยฮะเลยทั้งแต่เนี่ยมาบ้าเวเนลูกสู้อาใครมาชี้เกี่ยบารี ตัวส่วนใหญ่ใช้บาตรลูซ่าเยี่ยมยามอาเพียงเพียงทบลายเงี้ยเชื่อว่าสาจีได้เทมาช่วยอยู่เนี่ยช่วยอยู่ตั้งเงี้ยจะมีฮะกูอากูจูเป็นปงพอนิจารีแล้วล่ะเซมิวสิกตัวเป้พิบาร์เราตัดเลยกูปงมีลีการ์ดที่เนี่ยมาเป้ปีสองตัวมาปีเช่นน่าเสียบีจารีบริเดมีอาโลมิงลาชิตอนนี้มีกูเป็นสายนั่งจ้าบาสิเช่